Nyob zoo, ntawm no kuv yog Maiv Txos xeem Vaj. Kuv yuav muab ib zaj neej neeg los yog ib zaj sab sij huam los tham rau peb sawv daws tau mloog. Txawm hais tias kuv hais tsis tau zoo los nej lam nrog kuv mloog kom tag. Txawm hais tias kuv nyuam qhuav xyaum hais xwb los thov nej tsis txhob xav li cas. Muaj ib tug niam hluas los yog ib tug viv ncaus, nws sau nws zaj sab sij huam no tuaj rau kuv, tab sis nws hais rau kuv tias kom kuv tsis txhob hais nws lub npe thiab nws lub xeem. Kuv yuav hais lwm tus lub npe thiab lwm tus lub xeem rau nws lub npe ua nws zaj sab sij huam ntawm no. Nej tsis txhob xav li cas rau kuv thiab. Kuv yuav muab tus hluas nkauj lub npe hu ua Paj Nra, ho tus hluas nraug lub npe hu ua Tub Ntxawg. Muaj ib hnub Paj Nra tuaj mus nrog Paj Nra tus niam dab laug nyob rau hauv Vias. Paj Nra tuaj mus pab Paj Nra tus niam dab laug zov nws cov me tub me nyuam. Muaj ib hnub lawv ua noj ua haus, Tub Ntxawg lawv thiaj li tuaj koom thiab. Paj Nra yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj hais lus luag ntxhi. Tub Ntxawg yog ib tug hluas nraug zoo nraug loj siab ntshua. Paj Nra ua hauj lwm hnub ntawd Tub Ntxawg pom Paj Nra, Tub Ntxawg nyiam nyiam Paj Nra. Tub Ntxawg thiaj li xav hais tias yuav los nrog Paj Nra hais lus. Ib pliag lawv ua hauj lwm tag lawv los nyob, Tub Ntxawg thiaj li los hais lus rau Paj Nra, los nug Paj Nra lub npe. Tus muam, koj hu li cas os? Tub Ntxawg nug Paj Nra li ntawd. Paj Nra thiaj teb hais tias, Kuv lub npe hu ua Paj Nra no, es koj ne ho hu li cas os? Nws thiaj teb rau Paj Nra hais tias, Os tus muam, kuv lub npe hu ua Tub Ntxawg no, es koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Paj Nra hais tias, Kuv yog xeem Hmoob Lis os, es koj ne Tub Ntxawg? Kuv yog xeem Hmoob Lauj os. Tub Ntxawg kuj zoo siab uas Tub Ntxawg tau paub Paj Nra. Tub Ntxawg thiaj li thov Paj Nra tus npawb xov tooj. Ib chim Tub Ntxawg los txog tsev, Tub Ntxawg thiaj li hu nrog Paj Nra hais lus. Nkawd thiaj li hais lus yam lub sij hawm luv luv xwb, cas twb dhau mus yog 12 moos lawm. Tub Ntxawg nkawd sib tham tsis tau ntev twb tsis tau txaus, ces lig lig lawm. Paj Nra thiaj hais rau Tub Ntxawg hais tias, Tub Ntxawg, lig lig lawm, kuv pw lawm, tag kis kuv mam rov qab nrog koj tham os. Tub Ntxawg tias, Aw, tau kawg mas, pw zoo koj nawb, npau suav pom kuv thiab os. Tub Ntxawg nkawd tham lus zoo heev. Muaj ib hnub Tub Ntxawg lawv ua noj, Tub Ntxawg thiaj li tuaj tos Paj Nra mus pab Tub Ntxawg lawv ua hauj lwm tim Tub Ntxawg lawv tsev. Tub Ntxawg lawv ua hauj lwm, tos Paj Nra mus txog. Hnub ntawd Tub Ntxawg niam pom Paj Nra tuaj, niaj hnub pom Tub Ntxawg mus nrog Paj Nra hais lus xwb. Tub Ntxawg niam thiaj nug rau Tub Ntxawg hais tias, Tub Ntxawg, koj tus hluas nkauj ntawd nyob qhov twg thiab hu li cas? Nws niam nws txiv yog leej twg? Tub Ntxawg thiaj li qhia rau Tub Ntxawg niam Tub Ntxawg txiv tag. Tub Ntxawg niam thiab txiv thiaj paub hais tias Paj Nra tsuas yog ib tug ntxhais toj siab dog dig uas tsis muaj kev kawm dab tsi, ua dab tsi los tsis txawv li. Tub Ntxawg niam thiaj siab xav, vim yog Tub Ntxawg niam xav lawm hais tias Paj Nra yeej yuav los ua tsis tau Tub Ntxawg niam ib tug nyab, vim yog hais tias Paj Nra tsuas yog ib tug ntxhais toj siab xwb. Txij hnub ntawd los, Tub Ntxawg niam thiab txiv thiaj li txwv txiav Tub Ntxawg thiab Paj Nra nkawd tas li tas li xwb. Tub ntxawg niam thiaj tuaj hais rau Paj Nra hais tias, Paj Nra, kuv yeej tsis pub koj tham kuv tus tub. Koj tus ntsej muag pluag ntsej muag txom nyem ntawm ko, tsuas yog ib tug ntxhais toj siab xwb, yeej los ua tsis tau kuv ib tug nyab. Koj tsis txhob yuav vam los ua kuv ib tug nyab. Paj Nra thiaj li tu siab heev, Paj Nra thiaj li quaj twj ywm cia, Paj Nra thiaj li tsis teb. Paj Nra thiaj li nyob. Paj Nra yeej xav los hais tias Paj Nra yeej yuav hlub Tub Ntxawg xwb. Paj Nra thiaj li hais rau Tub Ntxawg, Tub Ntxawg hais rau Paj Nra hais tias, txawm li cas los koj yuav tsum ua lub siab ntev nawb, kuv yeej yuav hlub koj xwb. Paj Nra thiaj li ntseeg Tub Ntxawg, tab sis lub sij hawm dhau mus, Tub Ntxawg cia li pauv siab zuj zus ntawm Paj Nra, cia li tsis tuaj cuag Paj Nra zuj zus vim yog Tub Ntxawg niam thiab txiv coj Tub Ntxawg mus pom ib tug ntxhais uas yog lawv tus phauj tus ntxhais, muaj nyiaj thiab kuj yog ib tug ntxhais kawm ntawv siab. Tub Ntxawg niam thiaj li coj Tub Ntxawg mus saib, Tub Ntxawg kuj nyiam tus ntxhais ntawd lawm. Tub Ntxawg thiaj li xav hais tias Tub Ntxawg yuav yuav tus ntxhais ntawd los ua Tub Ntxawg niam thiab Tub Ntxawg txiv tus nyab. Tub Ntxawg tsuas yog dag Paj Nra tom tub nraug ib hnub dhau ib hnub. Paj Nra xav hais tias ua cas tsis pom Tub Ntxawg tuaj li lawm. Paj Nra thiaj li tu siab heev tos Tub Ntxawg. Tub Ntxawg thiab Paj Nra nkawd rov qab sib ntsib dua, Tub Ntxawg thiaj hais rau Paj Nra hais tias, Paj Nra, ntawm koj thiab kuv cia wb ua nus muag xwb nawb, vim yog hais tias kuv niam kuv txiv lawv tsis pub wb sib tham. Paj Nra thiaj hais rau Tub Ntxawg hais tias, Tub Ntxawg, koj hais dab tsi li ko rau kuv? Koj twb hais rau kuv hais tias txawm hais tias koj niam koj txiv yuav txiav txiav li cas los kom kuv ua lub siab ntev no ne. Tub Ntxawg thiaj hais rau Paj Nra hais tias, Paj Nra, kuv yeej hais li ntawd rau koj tiag los mas, tab sis ntawm koj thiab kuv wb ntshe yuav mus tsis tau lawm, cia koj thiab kuv wb ua nus muag xwb ntshe yuav zoo dua. Paj Nra thiaj li quaj, Paj Nra lub siab mob heev. Paj Nra tsuas xav hais tias Paj Nra yuav txo Paj Nra txoj sia, Paj Nra niaj hnub quaj, ib hnub dhau ib hlis, ib hlis dhau ib xyoos. Paj Nra mob siab los tau yuav luag muaj ib tog xyoo, Paj Nra tu siab heev. Tub Ntxawg mus yuav Tub Ntxawg tus hluas nkauj uas yog Tub Ntxawg tus phauj tus ntxhais lawm, Paj Nra thiaj ua ib siab tu siab nrho. Paj Nra thiaj li los nyob, Paj Nra thiaj li los txiav txim siab los npaj Paj Nra lub neej. Paj Nra thiaj li los ua, Paj Nra thiaj los sau zaj dab neeg no rau kuv tham, vim yog hais tias nws tu siab heev uas tus neeg nws hlub hlub, nws ntseeg siab tshaj plaws, nws tos thiab nws xav hais tias nws yuav tsis dag Paj Nra. Muaj qee lub sij hawm Paj Nra xav tuag xwb, tab sis mas Paj Nra kuj xav hais tias ua neeg nyob tsuas muaj ib tiam xwb, yuav tsum tswj yus txoj sia ntev ntev mus ua neeg nyob thiaj li muaj nuj nqis rau tiam no. Kuv zoo siab uas Paj Nra nws xav tau li no. Txoj neej neeg los yog txoj sab sij huam no nws tsuas yog luv luv xwb, vim yog hais tias xyov kuv tham puas zoo mloog thiab puas raug nej sawv daws siab los nej tsis txhob xav li cas rau kuv, vim yog hais tias